juguito que es una maravilla, que es magnífico para los huesos y sobre todo también para los riñones. Y este jugo pues es bien sencillo de hacer. Un pedazo de piña, vamos a cortar de forma que pueda entrar en el extractor de jugos. Se va para allá. Y entonces le ponemos aquí también el apio. El apio es uno de los grandes diuréticos. Un buen de perejil. Ahí va con todo. Esto tomándolo mínimo una vez al día sería lo ideal. Este jugo de piña, apio y perejil para la salud del estómago también, porque tiene bromelina, la piña, que es una de las grandes enzimas digestivas que nos ayuda mucho a la salud del estómago y de los intestinos. Y también tenemos lo que es el apio y el perejil. El perejil tiene muchísimas propiedades, ayuda muchísimo también a lo que es el sistema inmunológico. Consúmalo cada vez que pueda.